Weganan Olímpiko di 2020 lo tuma lugá na e siudat di Tokio, kapital di Hapon. Djasabra último, IOC, e Komishon Olímpiko, a skohe Tokio riba Istanbul i Madrid. E siudatnan te na delaster momento a propagá nan mes na e reunion di IOC ku a tuma lugá na Argentina. Tur tres siudat tabatin bon papel pa organisá e Weganan Olímpiko. Madrid a trese dilanti ku nan por organisá Weganan pa 11 bion euro mas barata ku esun na London. Speshal den tempu di krísis finansiero ta bon pa baha e gastunan pa organisá Weganan Olímpiko. Istanbul na su turno a mustra ku nan ta kresiendo ekonómikamente i tin hopi sèn pa organisá Weganan Olímpiko. E speransa tabata pa Istanbul bira e promé siudat islamítiko ku ta organisá Weganan Olímpiko. Situá tantu den Europa i Asia, Istanbul lo a pone ku e Weganan Olímpiko a tuma lugá den dos kontinente na mesun momento. Pero, tabata Tokio ku a sali komo ganador. Tokio tabata e favorito pa organisá Weganan Olímpiko pa nan eksperensia. Na aña 1964 nan a yega di organisá Weganan Olímpiko kaba i e siudat ta konosí komo un bon organisá. A base di tur e argumentonan, e komishon a skohe pa Tokio. Awe ta skohe tambe un presidente nobo pa e Komishon Olímpiko IOC. Brazil, Rusia, India, China i Sur Afrika, e asina yamá paisnan BRICS, a palabrá di huntu krea un reserva finansiero. E paisnan aki a konosé un kresementu di nan ekonomia de laster añanan, paso nan por a probechá di e kantidat di dòler ku Merka a pone disponibel pa stimulá ekonomia internashonal. Awor ku e areglo ei ta yegando su fin i no tin mas asina yamá dòler barata pa invertí den paisnan aki, Brazil, Rusia, India, China i Sur Afrika, esta paisnan BRICS, a disidí di protehá nan ekonomia dor di krea e reserva finansiero ku mester konsistí di shen bion dòler. Miles di chileno a subi kaya pa partisipá den un marcha pa derecho humano Rekordando asina ku ta 40 aña pasá Augusto Pinochet a bini na mando despues di un gòlpi di estado. E marcha tabata pa pone atenshon riba e miles di personanan ku den temporada di diktatura di Pinochet a keda sekuestrá i matá. Di hopi dje víktimanan nunka mas no a tende nada kiko a pasa ku nan. Alicia Lira, presidente dje organisashon Famianan di Polítikonan Ehekutá, a bisa, E golpe di estado ta di 40 aña pasá, pero ainda e konsekuensianan di e violashon di derechi humano bou di Pinochet ta visibel. Nan lo keda buska derechi di esnan ku a keda sekuestrá, matá i ehekutá, paso te ainda esnan ku a kometé e aktonan aki no a habri nan boka papia. Despues di di dos ora di manifestashon, polis a usa kayonnan di awa i trangas pa kibra e protesta. Augusto Pinochet su diktatura a dura di 1973 te 1990. Pinochet a muri na 2006 sin nunka a responsabilisá su mes dilanti hues. Elekshon di Miss World 2013 na Indonesia fin dje luna aki lo tuma lugá na e isla di Bali i no mas na Java. A tuma e desishon aki despues di hopi protesta di organisashonnan islamítiko ku ta argumentá ku e sertamen ta degenerá hende muhé i ta mira nan solamente komo opiekto. Teniendo konsiderashon ku mas i mas protesta, gobièrnu di Indonesia a disidí di kambia final na Java i pone awor na Bali. Java tin un poblashon islamítiko hopi grandi, siendo ku na Bali mayoria hende ta hindú. Esaki no ta promé kambio p'e sertamen di Miss World e aña aki. Ya kaba disidí di kita e parada den bikini i remplas'é ku un parada den sarong. Esaki ta un tela ku por bira rònt di kurpa i ta un trahe tradishonal na Asia. E final di Miss World lo tuma lugá riba 28 di sèptèmber. Mientrastantu ku tenshon ta subiendo si Merka ta bai ataká Siria si o no, Promé Minister di Israel Benjamin Netanyahu no a laga tende nada di dje. Despues di e reunion semanal di e gobièrnu di Israel, tur minister a opstené nan mes pa duna un komentario riba e echo ku Merka ta buskando paisnan aliado pa ataká Siria. Tin hopi spekulashon na Israel. Un habitante di Herusalèm a bisa ku e ta ferwagt ku Obama ta determiná pa ataká Siria, pero ku en realidat nada lo no pasa. Si bini un atake mes, lo e ta unu kòrtiku i ta dependé di e resolushon ku Israel lo disidí di sostené Merka den e ataka. Ounke ku Israel a distansiá su mes di e diskushon tokante Siria, gobièrnu di e pais a manda yama su sòldánan di reserva i a instalá rakètnan di defensa den e parti nort di Israel. Awe Hulanda ta ñe konfrontá ku un tragedia familiar, e bia aki na e provinsia Drenthe. Na e pueblito Schoonlo, un 50 kilometer for di Groningen, un tata mata su mes i su tres yunan. Un divorsio i e echo ku su negoshi ta bayendo malu a pone ku e tata tuma e desishon aki. Asina el a splika den un karta ku el a manda pa e mama i mayornan na unda su yunan ta bai skol. Nou, vanochtend kregen we een melding dat er op dit vakantiepark achter mij iemand zelfmoord zou hebben gepleegd. Dat is dus een reden voor ons om hier naartoe te gaan. Nou, eenmaal in de betreffende woning vonden we het lichaam van een dode man en vervolgens de lichamen van drie dode kinderen. Nou, we zijn nu volop bezig met onderzoek om te kijken van ja, wat zich hier nu precies heeft afgespeeld. Onder andere de forensische opsporing is nu druk bezig met een minutieus sporenonderzoek in en rondom de woning. Het park is inderdaad afgesloten. Er zijn gelukkig niet heel veel mensen op het park en de zomervakantie is voorbij. Maar er kan inderdaad niemand meer op het park of van het park. Na aprel di e aña aki tambe tabatin un kaso kaminda un tata a mata su mes i su dos yunan pa motibu di divorsio. A dura simannan largu promé ku polis haña e kurpa di e dos mucha hòmbernan. México i Brazil ta hopi rabiá riba Merka. E motibu ta ku NSA, e agensia nashonal di siguridat di Merka, a sigui pasonan dje organisashonnan di siguridat di México i Brazil i ku NSA lo a konfiská basta dato konfidenshal di e paisnan. Tambe NSA lo a spioná e presidente aktual di México. Presidente di México, Enrique Peña Nieto, ta eksigí un splikashon di Merka i ya kaba Barack Obama a primintié un investigashon profundo i ku si ta nesesario lo tuma medida kontra esnan konserní. Dilma Rousseff, presidente di Brazil, a bisa ku e no tin komprenshon pa esaki paso Brazil ta un pais demokratiko ku no ta forma peliger pa Merka. Un bosero di gobièrnu merikano a bisa ku nan tin tur boluntat pa splika México i Brazil kiko presis a tuma lugá i na mesun momento poniendo bon kla ku Merka ta monitor tur pais na mundu. Tur filmashon di produkshonnan pornografia a para na Merka awor ku a bolbe konstatá ku un otro aktor ta kontaminá ku HIV, e vírus ku ta kousa aids. Den ménos ku tres siman a detektá HIV serka tres aktorn di pòrno. Mesora e Asosiashon di Produktornan di Pornografia a disidí di stòp tur produkshon. Aña pasá a tuma un lei pa obligá e aktor e aktornan bisti kondon ora nan ta graba pelíkulanan di sèks, pero esaki no a haña masha akohida serka esnan konserní. Free Speech Coalition, e grupo di produktornan di pornografia, a bisa ku mientrastantu ku nan no haña aklarashon ku e aktor a keda infektá durante filmashon òf sea durante aktividatnan di su bida privá, nan ta stòp tur filmashon. Michael Weinstein di AIDS Health Care Foundation, ku den pasado a boga pa e lei ku ta obligá e aktornan bisti kondon, a deklará ku ta lástima ku e industria di pornografia ta keda trata e aktor i aktrisnan manera shushi ku ta tira afó ora nan no tin mester di nan mas. Protestanan na Brazil a stroba e selebrashon di Dia di Independensia djasabra. E grupo ku ta protestando ta eksigí un mihó servisio públiko i un fin na korupshon. Mas ku shen persona a stroba e tradishonal marcha di sòldánan den kaya di Rio di Janeiro djasabra, gritando lemanan kontra outoridatnan di Brazil. Polis mester a usa trangas pa desolvé e grupo protestando i asta mester a arestá diferente hende. Na e kapital Brasilia, unda presidente Dilma Rousseff a hiba palabra, tambe tabatin protesta. Na Sao Paulo, e siudat mas grandi di Brazil, sentenares di persona a subi kaya, pero akinan e protestanan a keda sin violensia. E aktivistanan a usa medionan di komunikashon sosial pa yama un i tur bin protestá den 150 siudat. For di luna di yüni, Brazil ta hañ'é konfrontá ku protestanan ku dia pa dia ta birando mas grandi. E disgustu serka e pueblo ta e manera ku ta gastando plaka pa organisá e kampionato di futbòl otro aña i Weganan Olímpiko na 2016. Biahenan komersial pa espasio poko poko ta birando realidat. Resientemente Virgin Galactic, un avion ku por biaha bai den espasio, a hasi un di dos buelo i a logra di bai mas duru i yega mas haltu ku nunka. E imágennan aki ta grabá ku un kámara konektá riba e avion. Ku tur probabilidat, otro aña e promé pasaheronan por biaha pa espasio si tur e tèstnan keda kana bon. Un ticket ta kosta alrededor di 250 mil dòler. Riba imágennan por mira e avion subiendo bai ariba.